Esta lavadora portátil la tenía ahí abandonada hace rato, pero como tuve un accidente, me tocará ahora utilizar. En ese tiempo utilicé una botella de plástico de gaseosa, pero como ese es más suave, no me gustó, no me funcionó a mí. Entonces por eso yo hice esta, que es un plástico más grueso, más resistente. Así que vamos a colocarla ahorita para poderla utilizar. Y por lo menos ahora sí sentí que me funcionó. Gracias por estar aquí. Que tengas buen día.